2010 сыллаахха Өктөм нэһилиэгэ улаханнык ууга барбытын бары билэн олоробут. Онно 200-тэн тахса ыал дьиэтэ эмсэҕэлээбитэ. Ол онно көмө быһыытынан саҥа учаастактар бэриллибиттэрэ эрээри, күн бүгүҥҥэ диэри көһүү үлэтэ баччааҥҥы ылыы түмүктэнэ илик. Мол хайда турар ол. 60 хаарын улларбыт Прокопий Павлов кырдьар сааспар үчүгэй дьиэҕэ олорбот буоллум диэн сонньуйар. Өссө 50 сылларга тутуллубут дьиэ улахан халааҥҥа үөһэ өттүгэр диэри ууга баран, билигин өһүөтэ хамсаан кырдьаҕас ыал күннэтэ кутталга олорор. Ууга барааччыларга анаан бэриллибит сиргэ тутуллубут саҥа дьиэлэрэ, уота, гааһа суох буолан, онтон эрэ иҥнэн, таах ардах хаар анныгар сэттис сылын турар. Чрезвычайная ситуация ол аана буолбута. Ол онно хаччы көрүллэр иһин биир ханна баар ол онон киисэннэр оҥотторуохтаахтар этэ. Ону кыайан туруорсубаккалар бу хаала аллаа дии. 2010-ҥа Самара Путиҥҥа олох туруорсан хаҥа дэриэбинэ бэйэни туттарбыта чрезвычайно. Биһиэнэ Крым диэн Краснодарскай кыраайга эмиэ ууга барбыттарын барытын хаҥа сиргэ көһөрбүттэр олох. Биһиэ буоллаах суох бу көрүллүбэт. Ити аатар ол гааһы инфраструктураны көрүөтүлэр бэйэбит да туттуо этибит буолла. Сир ылбыппыт сэттэ сыл буолла. Ол тухары уоппут да гааспыт да киирбэккэ турар. Маннык Прокопий Карлович курдук уопсай түөрт ыал дьиэлэрэ бэлэм эрээри, ити кып-кыраттан иҥнэн, сыллата ууга барар кутталга тэллэй буолбут дьиэлэригэр олороллор. Түннүгүм ортотугар дылы ууга барбытым. Оннум дьиэбит иҥнэйэн, муостабыт бүтүн барыбыт бары халыбырыы турар. Сэттэ сыл тухары туга да оһоллоробут. Бу аҥарыгар уот киирбитэ. Биһи диэки уот да гаас да суох. Дьиэбит бүтүннүү тутуллан бэлэм оҥоробут. Хайа тухары киһи кэтэһэн ньиэрбэбит доруобуйабыт да бүттэ ол туохтан эбээстээн. Маныаха Өктөмҥө бэйэтигэр добуччу 275 ыалга сир бэриллибит буоллаҕына, таһынааҕы Чаппаайга 75 дьиэ кэргэҥҥэ учаастак көрүллүбүт. Ол эрэн күөх төлөнү киллэрии үлэлэрэ Былырыын ол диэки баран, кэтэһэн кэлтэгэй буолбут тыа дьоно эмиэ эрэллэрэ уостубут. Киһи муодаргыыра диэн баар тоҕо эрэ бодобуруобат тардылынна сир аннынан барар. Бу аан бастаан уот тардыллыахтаах буолла. Оччо дьон дьиэ туттар. Үгүс дьоннор онтон тутулуктанан олороллор билигин. Ото гааспыт быйыл эмиэ киирэри да киирбэтэ да биллибэт. Чапаевка барааллаалла былырыын билбэтим. Тоҕо оннук барбытын. Киһим оннук бырахпытын. Билигин кыһалҕаҕа кыһарыллыбыт дьон үгүс биэдэмистибэлэргэ сурук суруйаллар даҕаны, эппиэт мэлигир. Оччотугар ыйытык, нэһилиэк дьаһалтатыттан. Ол эрэн буоларын курдук хобдох отчуот эрэ иһиллэр. Газификация бастакы этап аҕыныахтаах федеральнай программанан үбүлэнэр. Тыа хаһаайыстыба министерствотын нөҥүө газификация барыахтаах. Мен ана 2-3 сылынан хардара бу улахан микрорайонмутун уже газификацияны баһар газификация вопроһун баһарыахпыт диэн хадар эрэнэбин. Кэтэһэр киһиэхэ 2-3 сыл, эттэххэ дөбөҥ, бачча үтүмэн тыа дьоно кырдьар саастарыгар баҕалаах саҥа дьиэлэригэр олорор кэмнэрэ уолдьаста. Аны сотору кэминэн эмиэ өрүспүт устан туох буолара биллибэт. Анастасия Добрянцева, Роберт Набиев, Хаҥалас улууһа, Өктөм нэһилиэгэ, Вести.